السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء، نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. Dans cette séance, je vais vous présenter le cours de la tension électrique alternative sinusoïdale، التوتر الكهربائي المتناوب الجيبي، وغادي نشوفوا كذلك des types de la tension: tension continue et tension alternative. Définition: la tension est dite continue si elle est constante, il ne varie pas au cours du temps. يعني القيمة ثابتة لا تتغير مع الزمن. Exemple: tension borne de pile batterie، يعني توتر بين مربطي الأعمدة بحال الأعمدة ديال ال télécommande و la batterie ديال السيارة مثلا، يعني السيارة تشتغل بتوتر مستمر. La tension est dite variable si elle varie au cours du temps. Exemple, tension aux bornes d'une dynamo, prise de secteur، يعني في المنزل نشتغل بتوتر اللي هو متناوب جيبي. غادي نحتاجو في هاد قياس ومعاينة التوتر، غنحتاجو واحد الجهاز اللي سميتو oscilloscope، راسم التذبذب، بالعربية راسم تذبذب. Oscilloscope هو بحال الفولتمتر، ولكن هذا كيمكننا من معاينة طبيعة التوتر، يعني كنشوفوه بعيننا على الشاشة ديالو وكيعطينا القيمة القصوى. Est un appareil électrique qui permet de visualiser la variation de la tension en fonction du temps، يعني كيعطينا التغيرات ديال هذاك التوتر مع الزمن، وباش غادي نعرفو بالتالي ممكن نعرفو واش هو continu ولا alternative. Et il est constitué de écran gradué verticalement et horizontalement. Voilà l'écran، يعني gradué verticalement l'axe de tension et horizontalement l'axe de temps. يعني إذا كان عندنا مثلا واحد la tension fixe ne varie pas avec le temps, donc هذه c'est une tension continue. وإذا كان عندنا واحد la tension qui varie avec le temps, هذا c'est une tension alternative. Deux entrées nommées X et Y. Voilà, deux entrées X, Y. كاين اللي فيه غير واحد، كاين l'oscilloscope اللي فيه غير واحد l'entrée X ولا Y، ما فيهش بجوج، مفهوم؟ باش نتفاهموا، كاين اللي فيه غير هادي. دابا كاين X sélecteur de mode، وكاين هاد sélecteur de mode، يعني هنا تختار اش من توتر عندك، واش alternatif ولا continu. ال continu كنرمزو ليه ب deux traits بحال تساوي، ou bien DC DC، وهذا كنرمزو ليه ب AC alternatif courant، هذا direct courant ou bien CC courant continu. Une borne représente la masse électrique. Voilà la masse électrique. يعني كنديرو واحد المربط هنا وواحد هنا باش نقيسو التوتر بين مربطي واحد يعني la pile ou bien un dipôle. Voilà، غادي ندوزو لهاد les deux boutons هادو اللي هما اساسيين. هذا ال bouton ديال la sensibilité verticale هكذا، يعني la valeur de chaque division، يعني d'une division en volts par division. Par exemple، إلا اختارينا هاد la sensibilité verticale 5، يعني 5 volts par division، يعني كل division كتعطينا 5. بحال مثلا كان عندي واحد الخط هنايا مستقيم، يعني كيبعد على الخط الأفقي للشاشة بثلاثة ديال les divisions، c'est-à-dire طلع بثلاثة ديال les divisions، c'est-à-dire 5 fois 3 كيعطينا 5 volts par division fois. fois 3 divisions، وغادي يعطينا 5 fois 3، يعني 15 فولت. نشوفوا بالنسبة إذا كان عندنا هذا الخط هذا فوق، يعني منطبق مع ou bien superposé مع l'axe horizontal، يعني la valeur de la tension هنا هي zéro. ندوزو la sensibilité horizontale، هادي ديال le temps، يعني de chaque division. Par exemple، الا كان عندي هاد ال bouton هنا sur 10، انا خدام في هاد la partie ديال ال milliseconde، يعني غتكون عندي 10 millisecondes par division. الا كنت خدام هنا، يعني غتكون عندي مثلا هنا sur 5، 5 microsecondes par division، يعني chaque division كتعطيني 5 microsecondes par division. اذا بالنسبه le bouton qui permet de régler le temps de balayage horizontal du spot lumineux, axe correspond au temps. La sensibilité horizontale, exemple, SH كتساوي 20 millisecondes par division, SH كتساوي 0,5 millisecondes par division. إذا ندوزو لل deuxième bouton, bouton qui permet de régler de balayage vertical du spot lumineux, axe correspond à la tension électrique. La sensibilité verticale, exemple, SV égale 0,1 volt par division, SV égale 10 volts par division. On passe à un bouton sélecteur de mode de tension continue DC ou bien CC. اذا ممكن نلقاو هاد les deux symboles، هذا مع هذا ديال continu و l'alternatif AC، يعني courant alternatif ou bien tension alternative. اذا c'est la même chose. Troisièmement, la visualisation des tensions، يعني معاينة التوترات. Tension continue، غنبداو ب la tension اللي هي continue. On règle le bouton sélecteur sur DC، يعني كنختارو هاد DC هذا، et la sensibilité verticale sur SV 5 volts par division. Et on branche la borne plus de la pile à l'entrée X et la borne moins de la pile à la masse. وكان نعاينو sur l'écran la valeur de la tension. إذا U égale 10 volts. علاش 10 volts؟ حيتاش عندنا هنا la sensibilité verticale 5 volts par division، وعندنا هنا deux divisions, c'est-à-dire 5 plus 5 هي 10، ou bien كنديرو 5 fois 2 divisions، يعني 5 volts par division fois 2 divisions، كنختزلو بال division مع ال division كتعطينا 5 fois 2 هي 10 فولت. كون هذا نصعد لهنا 3، يعني غناخدو 3 divisions وكنضربو في la sensibilité اللي هي 5 volts par division. اذا هاد la tension هادي فهي tension continue، ne varie pas avec le temps، يعني كتبقى toujours، كتبقى عندنا 10 فولت. داكشي اللي سميناها une tension اللي هي continue. On observe un trait. Normalement هاد le trait هذا يعني واحد النقطة ضوئية كتحرك، يعني كنزيدو في السرعة ديالها انطلاقا من هاد la sensibilité horizontale، يعني حتى كنلقاو هذاك الخط الضوئي. اذا في الاصل هو عبارة عن نقطة ضوئية. On observe un trait horizontal au-dessus de l'axe de temps. Ceci explique que la tension aux bornes de la pile est une tension continue. إذا هذا الخط اللي هو أفقي يدل على أن التوتر هذا بين مربطي العمود فهو توتر مستمر. Il est constant, يعني ثابت. Et pour calculer cette tension, on utilise la formule suivante. U égale Y fois SV. Y هو le nombre de divisions باش يصعد المنحنى، يعني Y يعني انطلاقا من الخط الأفقي، إذا صعد ب deux divisions. هذا هو Y. Y يساوي 2 fois la sensibilité SV اللي هي 5 volts par division. SV sensibilité verticale, Y le nombre de graduations، يعني باش طلع المنحنى او لا باش نزل. اذا هنا الا بغينا المنحنى ينزل، اش غادي نديرو؟ غادي نقلبو هاد المربطين، يعني هاد la borne moins ديال la pile غنديروها مع X، و la borne plus غنديروها مع la masse، وغادي يهبط يقلب لينا المنحنى، غادي يجي يعني في التحت par deux divisions، غادي يولي اسفل au-dessous de l'axe horizontal، وبالتالي كنلقاو U égale 10 volts. ندوزو deuxième type de la tension, tension alternative. On règle le bouton sélecteur sur AC et voilà. إذا ما بقاش دابا هاد ال bouton هنا، donc حولناه لهنا AC sélecteur de mode. Et SV égale 5 volts par division. إذا اختارنا هاد la sensibilité هنايا SV. في التمارين دابا ما بقاش غيعطيك هاد ال bouton هذا، ما بقاش غيعطيك هاد ال bouton ou bien هاد l'affichage، غيعطيك فقط يعطيك هاد l'oscillogramme مع la valeur de SH ou bien SV. إذا ما غاديش يعطيك، ممكن يعطيك هذا وما يعطيكش هادي، أو لا يعطيك هادي وما يعطيكش هذا، هاد ال sélecteur. عاوتاني هنا هذا SH ممكن يعطيك هاد SH 5 millisecondes par division وما يعطيكش هادي، أو لا يعطيك هادي وما يعطيكش هادي. C'est clair. On branche un pôle du générateur du GBF. شنو هو GBF؟ C'est un générateur de basse fréquence. Générateur de basse fréquence à l'entrée X et l'autre pôle à la masse. إذا GBF عنده هو deux bornes، يعني ما فيهمش ال plus وال moins، فيهم la masse et l'autre borne. On observe des tensions ondulations, ou bien on observe des ondulations alternées autour de l'axe. إذا كنشوفو هنايا توتر يعني مماثل بالنسبة للمحور الأفقي. إذا هذا فهو ليس بتوتر ثابت، بل هو متغير مع مرور الزمن. مفهوم؟ إذا كنلاحظوا عنده قيمة قصوية ديال هذا المنحنى هنا، وعاوتاني عنده قيمة قصوية في الأسفل. De l'axe X, il se répète périodiquement، يعني كيتعاود دوريا. Ils sont symétriques par rapport à l'axe de temps، يعني مماثلة بالنسبة لمحور الزمن اللي هو المحور الأفقي. Ceci explique que la tension aux bornes de GBF est une tension alternative. Il varie en fonction du temps، يعني تتغير مع الزمن. Remarque, il existe des tensions carrées ou bien triangulaires sinusoïdales، يعني هناك توترات. مربعية أو مثلثية، كذلك هذا توتر، هذا كنسميه توتر جيبي، يعني هكذا ليس بمثلثي ولا بمربعي، فهو توتر جيبي، يعني عنده هذا التقوس من هنايا بحال دالة الجيب. اذا بالنسبة باش نحسبوا هاد la valeur ديال هاد التوتر هذا، عنده واحد la valeur maximale هي هادي. اذا كنشوفوا شحال من division باش طلع. U max كتساوي X fois SV. هنا ما غنخدموش ب SH، غنخدمو ب SV. X fois ou bien Y fois SV. وهذا U max. شنو هو Y؟ هو هاد le nombre de divisions باش تصعد المنحنى jusqu'à la valeur maximale fois SV. SV هي هادي 5 volts par division. اذا غادي نلقاو هنايا 3 divisions fois 5 volts par division. غنختزلو بال division مع ال division، غتعطيني 15 فولت هي هادي. Troisièmement, caractéristique de la tension alternative, tension maximale Umax. Pour calculer la tension maximale, on utilise la formule suivante ou bien la relation suivante. Umax égale Y fois SV. Umax, tension en volts. SV, la sensibilité verticale, volts par division. Y, le nombre de gradations en division. Exemple, X égale 3 division, SV égale 5 volts par division. وغادي نحسبو Umax égale 3 divisions fois 5 volts par division. Umax égale 15 volts par division. 15 volts plutôt. إذا غادي نشوفو هاد l'image هادي. إلا خدينا un générateur de courant ou bien de tension alternative، غادي نربطو مع l'oscilloscope، يعطينا U max هي 18، وغادي نربطو مع ال voltmètre ici V و COM، يعطينا 12,75. إذا كتلاحظوا هنايا كاين واحد الفرق في القيمة المسجلة، هادي U max، هادي U efficace. إذا U efficace صغر من U max. إذا هاد U efficace هادي هي اللي كنلقاوها مسجلة على الأجهزة الكهربائية بحال الفرن، آلة التصبين، ثلاجة، مصباح كهربائي، مسخن كهربائي أو فرن كهربائي. كنلقاو القيمة المسجلة عليه وهي القيمة الفعالة، la valeur efficace، ماشي la valeur maximale. إذا B tension efficace. إذا شفنا الميزة الأولى وهي tension maximale، إذا راه عرفنا كيفاش كنحسبوه. ندوزو للميزة الثانية وهي tension efficace. Définition. Physiquement, c'est la valeur de la tension continue qui provoquerait une même dissipation d'énergie que la tension variable ou bien la tension alternative U de T, c'est-à-dire U varie avec le temps, si elle était appliquée aux bornes d'une résistance. Il est mesuré par le voltmètre. إذن تقاس القيمة الفعالة بواسطة جهاز الفولتمتر. Exemple, Umax égale 18 volts, U efficace égale 12,75 volts. La relation entre Umax et U efficace, إلا درنا le rapport ديال Umax على U efficace كنلقاو U max sur U efficace égale 1,41، يعني U max كتساوي 1.41 U efficace. اش كتعني هاد العلاقة هادي؟ هاد العلاقة مهمة. إلا عندنا U max ممكن نحسبو U efficace، وإلا عندنا U efficace ممكن نحسبو U max. C'est la période، troisième caractère اللي هو أو الميزة الثالثة هي la période. On calcule la période par la formule suivante: T égale X fois SH. T, c'est le temps en secondes. SH, la sensibilité horizontale en secondes par division. X, le nombre de graduations. Exemple, X égale 4 divisions fois SH égale 5 millisecondes par division égale T égale 20 millisecondes. نشوفوا هاد l'exemple، نرجعوا l'exemple اللي كان عندنا في الاول، نوريكم كيفاش غنحسبوا la période. La période هو le temps nécessaire pour récupérer la même valeur، يعني بحال مثلا هاد القيمه هادي هي le temps nécessaire pour avoir la même valeur، يعني غادي نمشي هنا وغادي نرجع la même valeur هنايا، يعني في dans le même sens، من هنا حتى لهنا شحال من division كاينه؟ واحد، جوج، ثلاثة، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، يعني 4 divisions، يعني X كيساوي 4 divisions. SH ها هي معطيه لي هنايا 5 millisecondes، اذا 4 fois 5 millisecondes par division، نختزلو ال division مع ال division كتعطيني 20 millisecondes. اذا كنظن بلي انكم فهمتوا كيفاش كنحسبوا la période. ممكن نجي عاوتاني ناخذ la période هنا من هنا، يعني هنا صعود، قيمه ديال الصعود زيد حتى لهنا، donc هذه قيمه ديال zéro، هنا نازل، اذا ماشي dans le même sens. غادي نزيد حتى لهنا، اذا هذا هو le même sens. اذا هنا الصعود وهنا الصعود، اذا la période من هنا حتى لهنا، يعني واحد النصف موجب ونصف سالب كيعطيني la période. الا جينا نحسبو عاوتاني X، واحد، nombre de divisions، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، la même chose، 4 divisions، وغنضربوها في SH اللي هي 5 millisecondes par division، غادي نلقاو 20 millisecondes، c'est la même chose. نمشيو la période. Donc la période, donc déjà هضرنا عليها، ندوزو la fréquence. Il se calcule par la formule. La définition de la fréquence, il y a le nombre de périodes par seconde ou bien par unité de temps. بالنسبة la période، l'unité internationale ديالها وهي seconde. Se calcule par la formule F égale 1 sur T، يعني مقلوب الدور، F égale 1 sur T. Son unité égale I le hertz. ولكن هذا باش يكون ب le hertz، هذا la période خاصها تكون en seconde. Il faut faire attention. Exemple, T égale 20 millisecondes، T égale غنقسمو على 1000، على 1000 عطينا 0,02 secondes. F égale 1 sur 0,02 غتعطينا 50 هرتز، وهي التردد ديال التوتر المنزلي. الا مشيتو مثلا للمكانه ديال الضوء في المنزل غتحلها، غتشوفها بلا ما تحلها، عفوا، غتشوف فيها غتلقى التوتر 220 volts alternatif، وغتلقى la fréquence F 50 hertz. Remarque, le courant électrique alternatif I a les mêmes caractéristiques que celles de la tension alternative. I max est efficace, le temps ou bien la période et la fréquence. إذا هنا بالنسبة للتيار الكهربائي عنده نفس المميزات ديال التوتر الكهربائي. اذا نتمنى انكم استفدتوا من هذا الشرح المبسط لهذا الدرس هذا. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وديروا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير.